Ntoj, tuav ib qho yog cov niag me nyuam txhiv nkaus taw me aiv. This baby mangoes, three chili peppers, rau zaub txhwb, dos, pum hub, luam laws tib si na, luam laws tuaj pom na. No yog me nyuam baby, me nyuam txhiv nkaus taw me aiv na, los txhiv maj muaj lwj. Ntxim qab thiab, nej saib ntxim qab thiab, qaub kawg. Muab kuv cov sauce ne, muab kuv txhob qhuav rau qij, ces sugar, pem thaj, ces pas dej, nab pas rab, saltfish, peb vam peb nuam, ces no ces xav xav noj ces tuav rau qhov baby mango no, nej rau luam laws tuaj pom thiab zaub txhwb thiab dos rau tsis qab kiag, tsis qab ntxiag xwb cov phooj ywg, cuag li ib yam thaum koj ntsu ntses na. Xiav, juicy, cov kua rov qab tsis ntsim heev, medium xwb. Qab zib ntsim tsawv tsawv, nyob kiag qhov laj laj siab na. Baby mangoes, me nyuam txhiv nkaus taw me me aiv na. Hnub no ces li no xwb os. Noj tej no kom laj laj siab na. Ces ready, ready, ready. Ok, that's it. Bye bye.